Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-mabhasus sani fima yurja'u ila hadhil qa'idati min abwabil fiqhi. I'lam annahu qad tawataran naqlu anil a'immati fi ta'zimi qadri hadisin niyati. Ilah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-bahthus tsani, bermula pembahasan yang kedua, fima yurja'u ila hadhil qa'idah, itu sabit pada barang yang dikembalikan akan ianya barang kepada ini kaedah, min abwabil fiqhi, daripada segala bab-bab fiqh, daripada segala bab-bab fiqh. Jadi dilihat al-qaidatul ula, kaedah yang pertama adalah al-umuru bimaqasidiha. Kaedah yang pertama adalah al-umuru bimaqasidiha. Bermula segala perbuatan itu dengan maksudnya ataupun tujuannya perbuatan. Jadi kaedah yang pertama al-umuru bimaqasidiha, fiha mabahithun, dilihat. Padanya kaedah itu ada beberapa pembahasan. Kamu hanya kaitan je. Jadi dilihat kaedah al-umuru bimaqasidiha, iaitu ada beberapa pembahasan. Beberapa pembahasan. Al-awwal, pembahasan yang pertama adalah aslu fi hadhil kaedah, sumber kaedah. Sumber ataupun ditibit kaedah al-umuru bimaqasidiha adalah hadis Nabi SAW, innamal a'malu binniyat, yang hinan istimbat kaedah oleh Imam Asy-Syafi'i. Jadi kaedah al-umur bimaqasidiha, bermula segala urusan itu dengan maksudnya urusan. Satu perbuatan yang kita lakukan, maka nyokiban nit. Myo nit god, maka god. Myo nit bro, maka bro. Makanya segala sesuatu tergantung daripada tujuannya ataupun niatnya. Geistimbat hadisnya, geistimbat kaedahnya hadis Rasulullah, innamal a'malu binniyat, yang kasabuh, yang riwayat yang paling masyhur, termasuk berarti daripada a'immah sitah dan selain mereka itu, imam-imam yang 6 dan selain mereka itu. Begitu juga dengan matan yang lain, la amala liman la niyatalah, iaitu tidak jenis amalan bagi orang-orang yang tidak ada niat baginya. Kan? Dan ilikut kalau dah baca mandum toh hadis tempat ataupun yang menjadi sumber kaedah al-umuru bimaqasidiha, yang dia itu merupakan pondasi daripada kaedah al-umuru bimaqasidiha. Pembahasan yang kedua, iaitu pada perkara-perkara yang mana semua bab-bab fiqh. Makanya penting tak berjid tu kaedahnya. Semua bab-bab fiqh dikembalikan kepada ini kaedah. Jadi ubena bab-bab fiqh, ubena berarti persoalan-persoalan dalam ilmu fiqh pada umumnya. Pada umumnya, makna umumnya pun secara universal, secara ijmal, pada umumnya dikembalikan berarti persoalan fiqh ataupun bab-bab fiqh kepada kaedahnya. Kaedahnya itulah al-umuru bimaqasidiha. Al-umuru bimaqasidiha. Kenan mandum-mandum berarti diwa. Makanya menyatakan berarti mengenai tentang masalah niat. Dalam bab fiqh rata-rata mandum menyangkut dengan masalah ni. Menyangkut dengan masalah niat. Ini ada kalan tu kiban. Jadi intinya kaedah al-umuru bimaqasidiha nyo begat tak fahami. Bahkan karena pembahasan yang kedua
bab mengenai tentang kaedah al-umuru bimaqasidiha, nya gepegah ubena persoalan fikah, banyak sekali persoalan fikah yang mana dikembalikan ataupun dimasukkan ke dalam kaedah al-umuru bimaqasidiha. Nampak maksudnya? Makanya mesti fahami betul-betul kiban maksud al-umuru bimaqasidiha. Supaya apa kan? Allah tetapkan kitab fiqah, nyo getanya kata Tuhan berarti sandarkan. Oh, hukum pulan pakan mesti mena-mena. Wajib niat ataupun niatnya hana wajib sunnah ataupun nyo mesti niat gara-gara apa? Untuk membedakan berarti antara satu perbuatan dengan perbuatan yang lain ataupun untuk membedakan antara perbuatan wajib dengan perbuatan sunnah, maka dibutuhkan kepada niat. Hinalah berarti getanya mesti tak fahami kaedah. Kan? I'lam, ketahui olehmu annahu bahawa akan bahawasnya halwasan qad tawataran naqlu anil a'immah, sungguh telah tawaturlah, makna tawatur berturut-turut, sungguh telah tawaturlah berturut-turutlah naqlu oleh nakal perpindahan anil a'immah daripada segala imam-imam fi ta'zimil qadri hadisin niat, pada membesarkan kadar hadis niat, pada membesarkan ataupun mengagungkan kadar hadis niat. Bercada pula kita nyo. Makanya hino dalam kitabnya diibaratkan dengan kata i'lam, dengan fi'il amar langsung. Tapi dalam kitab yang lain diibaratkan dengan liya'lam ataupun liyu'lam, hendak diketahuikan ia. Berarti dengan fi'il mudhari' yang dimaksudkan lam amar. Fi'il mudhari' yang dimaksudkan lam amar. Tapi punya hino jelas tu langsung dengan fi'il amar. Bercada pula kita yang bahawa tawatur, makna tawatur iaitu kalau tak urung sampaikan. Kalau tak berarti oleh para a'imam genakal. Nanakal daripada a'imam, daripada a'immah berarti para imam yang bahwasanya hadis membesarkan berarti hadisnya gagungkan hadis niatnya. Ia merupakan hadis yang sangat diagungkan oleh para imam. Bahkan karena kebanyakan daripada hukum-hukum fikah semuanya dikembalikan kepada kaedah al-umuru bimaqasidiha. Nampak? Berarti makna tawatur, pertama makna tawatur memang katruk kepada tingkatan ataupun ramai yang mana bak ramainya han mungkin le urang sepakat ataupun sekongkol dalam hal berdusta yang gekan tawatur. Berarti kabilangan yang banyak, berarti ramai ka para a'immah yang bahwasanya mengatakan ataupun mengagungkan hadis niat. Geperayuk hadis masalah niatnya. Kata aturnya iaitu tempat istimbat kaedah al-umuru bimaqasidiha. Karena hadis kata innamal a'malu binniyat. Hanya saja segala perbuatan itu dengan niat. Wa innama likulli imri'in ma nawa. Hanya saja bagi tiap-tiap seseorang itu barang yang dia niatkan. Yang kan? Nya ingat. Berarti gagungkan hadis mengenai tentang masalah niat. Gagungkan memang oleh para a'immah. Le nakal daripada a'immah. Teman para a'immah yang dipindahkan berarti yang mengagungkan ataupun kata-kata uringan gagungkan berarti mengenai tentang hadis masalah niat. Atau tanya baca mana? Innamal a'malu binniyat. Qala Abu Ubaidah, salah siro. Berkata oleh Abu Ubaidah. Gimana kerle Abu Ubaidah? Laisa fi akhbarin Nabi sallallahu alaihi wasallam syai'un ajma'u wa aghna wa aksaru faidatan minhu. Tiadalah pada semua hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam syai'un itu sesuatu ajma'u yang lebih mengumpulkan ia sesuatu, wa aghna dan lebih terkaya ianya sesuatu, wa aksaru dan lebih banyak ia sesuatu faidatan nisbah faedah minhu daripadanya hadis niat. Minhu daripadanya hadis niat. Salah sidra berarti bunuh para ulama ataupun imam
yang mengagungkan hadis niat, hadis innamal a'malu binniyat adalah Abu Ubaidah. Abu Ubaidah. Abu Ubaidah berkata, pada hadis-hadis Nabi SAW, tiadalah pada hadis-hadis Nabi SAW itu satu hadis yang lebih mengumpulkan, yang mencukupi kemandum, yang lebih terkaya, yang lebih faedah dibandingkan daripada hadis niat. Apa makna kena pegah? Hana hadis yang lain, yang mana hadisnya membawaki kepada terkumpul semua urusan kenan, dan juga lebih terkaya dengan disebut di sebuah kaset, dan juga berarti lebih banyak faedah daripada hadis niatnya hana. Makanya hadis niatnya memang sangat agung. Raya tak taat berarti. Ukuran hadisnya raya tak mencakupi semua persoalan. Bahkan karena ipat niat bunuh. Niat. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kana hijratuhu ilallahi wa rasulih fa hijratuhu ilallahi wa rasulih ilah sampai habis hadisnya. Makanya le tak taat berarti para ulama yang terumpak berarti haba urunyan yang bahwasanya hadis niatnya memang sangat agung. Nampak maksudnya? Makanya berarti perhatikan masalah niat. Perhatikan masalah niat. Berarti baik hotel dah pubut berarti but akhirat tapi niat kita ke hanagat. Niat kita ke niat dunia. Termasuk kita urung but, termasuk kita urung semua but. Yang seandainya berarti tanya but pakan untuk dipemulia oleh kita. Kaya kan? Untuk dipemulia kita legap. Ngat dikun kita sira uring alif. Lagi yang tanya kita. Maka nyan niat hanagat. Maka mu niat hanagat lagi yang berupa. Kaya kan? In syaraka fasyarrun, in khairan fa khairun. Mu niat kita bro maka bro berupa. Mu niat kita gat maka gat. Makanya salah satu niat kita yang orang yang menuntut ilmu adalah untuk pegadah jahil yang nabat tubuh dan juga untuk menghidupkan agama. Orang yang sebut menacit untuk disampaikan ilmu. Nyan niat kenyan. Seandainya niat hal lain untuk kemegahan dunia, untuk merumpuk harta dunia, untuk dipuja-puja legap, maka bak watayan walaupun nyan but akhirat karena niat penuh hanagat sehingga menjadi perbuatan dunia. Berarti makanya bujutnya. Oh, hino hana lengkap ada suku panu. Innamal a'malu binniyat. Hepat lob kembali. Apakah dalam batan arba'in ataupun lebih hebat, maka baca majlis yang pertama dalam kitab Majlis Susaniyah dan bermupom dulu sabah-sabah tafsir daripada hadis innamal a'malu binniyat. Ulang lob yang kurajak. Ide kenal pai innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Nyo kejelaskan sabah-sabah hadis kitab maksud. Kenal ke? Jelaskan sabah-sabah kitab maksud tafsir hadisnya. Makanya nyo mesti pelajari. Mesti kaji ulang. Berupung kemudian putar maksud hadisnya. Pakon karena nyo merupakan hadis yang sangat agung. Bukan dalam artian hadis yang lain hana agung. Tapi menurut para ulama, lagi contoh komentar bunuh Abu Ubaidah, tiadalah pada hadis-hadis Nabi yang lebih mengumpulkan, yang lebih terkaya, yang lebih banyak faedahnya dibandingkan berarti hadis niat. Berarti hadis niatnya lah yang le faedahnya, yang le fadilahnya. Ataupun yang le fungsinya, yang mencakupi semua urusan. Yang ka komentar sidra para ulama iaitu Abu Ubaidah. So Abu Ubaidah ku Maulwi sahabat Nabi yang Abu Ubaidah. Tapi menyohino nyo Abu Ubaidah dianya Abu Ubaidah Al-Qasim bin Salam Al-Harwi. Berarti kan kah? Berarti kan sahabat Nabi yang para ulama a'immah. Berarti menyohkan as-sahabi. Makanya a'immah para ulama. Para ulama terkemudian oleh generasi para sahabat ni. Kadudalah. Sonan Abu Ubaidah tulis. Nan Abu Ubaidah adalah Qasim bin Salam. Qasim bin Salam Al-Harwi. Al-Azdi Al-Khuzai bil Wala. Pat di Khurasan Baghdadi. Urung Khurasan aku. Kau kan? So demagayan Abu Ubaidah Al-Imam. Tidra Imam Al-Ilmu. Lagi yang alim.
lagi yang banyak ilmu. Al-masyhur, lagi yang masyhur. Ulida biharah, lahir ganyan di Harah. Tahun 157. Olian wa ta'allam wa nasya'a biha. Ganyan berarti ne mengajar dan ne tinggal hinan di Harah. Kemudian rahala ila Baghdad. Jadi di Harah lahir, ne belajar inan, ne mengajar inan. Kemudian baru ganyan ne berangkat, ne berpukul musafir ke deh Baghdad. Kibah. Apa dengar? Apa? Di Baghdad dan Mesir. Ya. Kan? Dan wasama Anas kena terdengarlah manusia daripadanya oleh kitab-kitabnya. Wa kana min kabairil ulama. Ada pegah sekilas so Abu Ubaidah kan. Beda fikir urang jelek. Jadi Abu Ubaidahnya merupakan min kabaril ulama, min kibaril ulama. Berarti pembesar-pembesar, sebahagian daripada pembesar-pembesar ulama bil hadis wal adab. Ulama hadis dan adab dan fiqh. Wafat di Mekah tahun 220 Hijriah. Perlu tahu dek ke? Lahir tahun 157, wafat tahun 220 Hijriah. Perlu tahu dek? Salimong 7 sampai 220. Perlu tahun? 67. Yang kenyanku. Jadi kan artinya kan urun jelek-jelek no. Ganyan merupakan pembesar, bahagian daripada pembesar batu ulama hadis, ulama adab dan ulama fiqh. Walahu musannifat hasanah al-masyhurah. Letak kitab ganyan yang karang termasuk Gharibul Hadis, At-Tahur, Al-Amsal, Al-Amwan. Letak hadis. Ya. Kah? Kaji nak apa yang tak kena? Hana kitab apa kah? Kah? Hana? Hana tiap yang tak kenal. Hana ada boleh? Wah, ada boleh. Kan tinggal ni tulis ngat mupu matang peti Abu Ubaidah nan ganyan Qasim bin Salam. Yang ditulis ni kode. Lahir ganyan di Harah tahun 157, wafat ganyan di Mekah tahun 220. Kabeh nyan betul kode. Kaya kan? Kaya. Supaya bakal enggak musa Abu Ubaidah yang so. Ka. Wattafaqul Imam Asy-Syafi'i dan telah sepakatlah oleh Imam Syafi'i dan wa Ahmad bin Hanbal dan oleh Imam Ahmad bin Hanbal wa Ibnu Mahdi dan Ibnu Mahdi wa Ibnu Madini dan Ibnu Madini Madiani ya sonan Madini ya. Ibnu Madini wa Abu Daud dan Abu Daud wa Daruqutni dan Daruqutni wa ghairuhum dan selain mereka itu di atas sepakat ala annahu di atas bahawa sesungguhnya hadis niat sulusul ilmi itu sepertiga ilmi. Itu sepertiga ilmi. Ya ni kalian. Jadi sepakat Imam Syafi'i, sepakat Imam Ahmad bin Hanbal, sepakat berarti Ibnu Mahdi, Ibnu Madini, Abu Daud dan Daruqutni dan selain urungan bandum yang hal sepakat yang bahwasanya hadis niat, hadis innamal a'malu binniyat yang merupakan superlah ilmi. Negala. Makanya menyujud ke hadis innamal a'malu binniyat dan tamu pun mati arah ataupun pemakaian hadis innamal a'malu binniyat dan karena superlah ilmi dia. Yang sepakat bandum para ulama. Imam Syafi'i, Imam Ahmad, Imam Hanbali, Imam Mahdi, Ibnu Mahdi dan ulama-ulama lain Daruqutni termasuk. Berarti menyatakan hadis innamal a'malu binniyat nyot jangkauannya sampai teruk kepada sulusul ilmi, seperlah ilmi. Berarti kan jelas-jelas lah. Seperlah ilmi. Jangan kaya. Ka. Ibnu Mahdi yang kunyah. Karena waktu gemulai dengan kata-kata Abud, Umon, Ibnun yang kunyah. Nan Ibnu Mahdi adalah Abu Sa'id. Yang nak kunyah lain berarti Abu Sa'id. Nan kayan Abdurrahman bin Mahdi Al-Ambari Al-Lu'lu'i. Al-Lu'lu'i.
Abu Sa'id Abdurrahman bin Mahdi. Berarti makanya Ibnu Mahdi berarti anak Mahdi. Ya, nan ganyan Abdurrahman. Masa dron ku jumhur mungkin kan. Dron urun ci, drah nan bunan rom su urun ci ron su jinan. Mahdi. Berarti nubuh nan Ibnu Mahdi. Ya benar. Kan? Mansur teman Ibnu Mahdi yan imam ahli hadis fi asrihi pada masanya. Ulama ahli hadis pada masanya. Lahir di Basrah kan? Lahir di Basrah tahun 185. Tahun 185. Ka? Wafat gaknya tahun 128. Siap gaya umur. Lahir tahun 185 Hijriah. Wafat gaknya tahun 128 Hijriah. Berapa tahun? Setuh Halimong, Sal Halimong. Wafat tahun 128. Tapi urung puja agaknya, urung puja Ibnu Mahdi termasuk Imam Syafi'i. Dikele Imam Syafi'i la a'rafu lahu nadiran fi dunia. Hanalung rumpok lam hanalung turi lam baginya Ibnu Mahdi bandingan dalam dunia kalau mana bandingan lain. Masalah kan? Jamban berarti. Nak celak-celak orang hana. Itanya mereka nanduri yang le tak contoh lain betul. Tapi Ibnu Mahdi nya dikele Imam Syafi'i hanalung turi lam bagi Ibnu Mahdi nya bandingan dalam dunia. Kalau nak bandingan dalam dunia. Yang maksudnya putar pengagungan dan dubnan berarti kapasitas kalian. Wa kana waridu fi kulli lailatin nisful Quran. Dan adalah wiridnya, ini kalian hai. Kitab kau jaya karang wirid Ibnu Mahdi putar. Wa kana wirduhu dan adalah wiridnya Ibnu Mahdi fi kulli lailah pada tiap-tiap malam nisful Quran, setengah Quran. Mau belah haju hunggu. Setengah malam. Tiap-tiap malam. Tiap-tiap malam setengah haju. Setengah haju. Setengah Quran mau belah haju. Nanti tiap malamnya wirid Ibnu Mahdi. Tapi kita pajang gerupok karang kitab. Pajang gerupoknya tapi yang gerupok mendum. Itanya Quran berarti mutabayat dan gerupok baca. Lain bahana gerupok. Nyambau Quran kita tengok. Ya. Kemungkinan. Tapi punya dah fikir punya urang kalan usia, punya seandainya waktu muda yang anak ibadat, anak gubuk kan, bubuk ada kalan usia. Kenyang kebugalan kita. Punya seandainya yang masa muda berarti bubuk yang masa dua lebih. Belo berarti punya terpegah yang masa dua kan yang bubuk enggak yang masa muda berarti sang tiap malam kata Quran. Kan? Jadi ingat Ibnu Mahdi. Kinan gaknya adalah Abdurrahman bin Mahdi. Kan? Kemudian kalau Ibnu Madini. Ibnu Madini so Imam Abu Hasan. Imam Abu Hasan Ali bin Abdullah bin Ja'far As-Sa'di Al-Madini Al-Basri. Berarti nan gaya Ali bin Abdullah bin Ja'far kan Hasan cucu Nabi. Nan gaya Ali bin Abdullah bin Ja'far As-Sa'di Al-Madini Al-Basri. Berarti urung Madinah dan juga nisbah kepada negara Basrah. Jadi asalnya di Madinah, lahir di Basrah tahun 160. Dan juga agaknya merupakan ahadul a'immah Islam, salah satu daripada imam Islam al-mazin yang hiasi dengan hadis. Sannafafih yang kekarang berarti bab masalah ilmu hadis mi'atai musannifat 200 buah karangan. Itu yang musabah terbaca berarti hana mampu kan gekarang berarti masalah hadis 200 buah karangan, 200 buah kitab karang agaknya. Ya. Yang benar
Wa minhum, dan sebagian daripada mereka itu para ulama, mangqala itu siman yang berkata iamak rubu'uhu, dianya hadis niat, rubu'uhu itu seperempat seperempat ilmu. Itu seperempat ilmu. Gimana? Banyak lain berarti. Hanya berarti nyo kena pegah puno cakupan daripada kena pegah puno ubena hukum fikah rujuk. Kaedah al-umuru bimaqasidiha. Saya kan? Kaedah al-umuru bimaqasidiha ke istinbat hadis. Hadis innamal a'malu binniyat. Ya kan? Ilmu sulfi. Mungkinnya dalam patokan hadis ya. Berarti dicakupi oleh hadis innamal a'malu binniyat, iaitulah sepertiga ilmi. Berarti ilmu fiqh hayu mandum. Hukum-hukum lah. Berarti hukum-hukumnya bernaung di bawah hadis innamal a'malu binniyat. Kan? Sebagian para ulama kan seperlain apa? Sebagian para ulama hadis innamal a'malu binniyatnya rubu'uhu sepertiga ilmi. Ya. Rubu'uhu seperempat. Seperempat. Ya. Seperempat ilmi. Wa wajjahal Baihaqi, dan telah mewajah oleh Baihaqi akan pu wajah kaunahu, akan keadaannya hadis innamal a'malu binniyat, hadis niat ju sulusal ilmi, sepertiga ilmi. Dengan pu wajah bi anna kasbal abdi, dengan bahawa sesungguh usaha seorang hamba yaqa'u biqalbihi, itu terjadi ia usaha seorang hamba biqalbi, dengan hatinya, dengan hatinya, walisanihi, dan dengan lisannya, wa jawarihi, dan dengan jawarihnya, dengan anggotanya. Fanniyatu, maka bermula niat, ahadu aksamiha, itu salah satu daripada pembahagiannya guna usaha yang tiga. Wa arjahuha, dan serajih-rajihnya yang tiga, sekuat-kuatnya yang tiga, ataupun seterang-terangnya yang tiga. Jadi ilikat kena watan pegah ilikat oleh para ulama sepakat yang bahwasanya hadis innamal a'malu binniyatnya sepertiga ilmu ni pegah. Jadi oleh Imam Al-Baihaqi nuwajah ligayan, mana nuwajah termasuk nupu ilat. Pakan sampai hadis innamal a'malu binniyat nya sepertiga ilmu. Maka ni alasan ni kayan, nuwajah ligayan. Kiban mana ji? Hadis innamal a'malu binniyat, hanya segala perbuatan itu dengan niat nya, sehingga nekun oleh para ulama sepertiga ilmu. Pakan karena mana? Usaha siradro hamba nya terjadi usahanya dengan hati, dengan lidah, dan dengan anggota tubuh. Berarti buat seorang hamba takunu innamal a'malu binniyat, hanya segala perbuatan dengan niat. Jadi ataikun hanya segala perbuatan dengan niat, dia pegah perbuatan ataupun usaha seorang hamba terjadinya dengan hati, dengan lidah, dan juga dengan jawarih. Dengan tiganya terjadi. Sedangkan niat merupakan salah satu daripada pembahagiannya guna usaha yang tiga. Salah satu daripada usahanya yang tiga. Ipai biqalbi. Dan juga niatnya merupakan yang paling rajih di antara tiga. Guna kau nak pegah. Usaha terjadinya dengan hati, dan juga dengan lidah, dan juga dengan anggota tubuh. Berarti sedangkan niat merupakan salah satu daripada tiga yang itulah dengan hati. Dan yang paling rajih, yang paling kuat di antara tiga bunuh hati, perkataan dan buatnya adalah niat. Sehingga wajar oleh para ulama sepakat mengatakan hadis innamal a'malu binniyat itu merupakan sepertiga ilmu.
muyaja tu dan tak fahami berarti hadis innamal a'malu binniat, maka ubena hukum fikah hadis sepertiga dah fahami lagi tanya. Yang maksudnya itu. Tapi dengan catatan hukum fikah berjut tu. Yang hajat pada ada berdua ayat hadis yang hadapan. Karena dalam hukum fikah tu baru ada depu. Yang mesti kepada nanit, wajib bunanit, sunat nit, jid nanit, jid hana. Menan. Kaya kan? Makanya hinallah. Jadi jangkauan kepada hadis innamal a'malu binniat sampai teruk kepada sepertiga ilmu. Nampak kan? Oleh alasan yang lain li'annaha karena bahwasanya niat kad takunu ibadatan mustaqillah. Itu terkadang-kadang ada yang niat itu ibadah yang terasing. Ibadah yang terasing. Ya. Terkadang niatnya merupakan dia itu ibadah tersendiri. Buat lain ibadah, perkataan lain ibadah, niat lain ibadah. Makanya mesti masalah niatnya memang sangat berpengaruh. Nampak maksudnya? Bukan ilat, bukan paling rajin. Dah? Bukan niatnya paling rajin. Puno usaha sidra hamba terjadi dengan hati, lidah dan anggota tubuh. Sedangkan niat salah satu pembahagiannya yang tiga daripada bunuh hati, lisan dan jawarih. Dan dan niatnya merupakan serajah-rajahnya daripada tiga. Betul. Ya. Bahkan berarti niatnya serajah-rajah ataupun sekuat-kuat daripada tiga. Karena sesungguhnya niat itu kadang-kadang ada yang niat itu ibadah yang terasing. Karena niatnya terkadang ini merupakan ibadah tersendiri. Hana menyatu ataupun terkumpul dalam satu perbuatan. Niatnya nak ibadah roh, but ibadah roh. Karena untuk nak yang memang niatnya mesti. Kaya kan? Orang but juga mesti. Jadi dengan niat mentang nyo kena ibadah le. Kemudian but dengan ibadah lain. Ya, kaya kan? Lagi contoh kita ke mana? Yang ibadah tersendiri. Yang memang muhana tanit, angka hana merompak pahala. Kaya kan? Lagi contoh. Utarakan. Aku kan baca buku itu baru beri apa titik. Karena bahasa niat itu kadang-kadang ada yang niat itu ibadah terasing. Wa ghairuha dan bermula selainnya niat itu dihajatkan kepada yang niat. Kadang-kadang niat surah berarti ibadah dengan niat betul. Surah sedangkan ibadah-ibadah yang dengan jawarih ataupun dengan lisan membutuhkan kepada niat. Nyonya. Berarti niatnya pakan niatnya seraja-raja daripada leher pun. Karena niatnya kadang-kadang tapi hana mendung. Kadang-kadang di sedikit kejadiannya. Berarti ibadah yang terasing. Berarti dengan niatnya akan menjadi ibadah kena pegang. Sedangkan untuk ibadah yang lain kadang-kadang membutuhkan kepada niat. Lagi contoh sembahyang. Lagi contoh sembahyang membutuhkan kepada niat. Hansa sembahyang menyahana niat. Menancit lagi contoh berwudu. Hansa wudu menyahana niat. Nona niat tunggu yang memang dengan niat mentang kenapa Karena pahala. Kan aku jumpa. Pudah. Kah. Wa min sama apa alasan? Dan sabit karena di sana waridlah hadis niatul mukminin khairun min amalih. Bermula niat orang yang beriman itu lebih baik daripada amalnya. Ya, itu lebih baik daripada amalnya orang yang beriman, perbuatannya. Ya, kalian. Jadi kibang perabuno niat mentang ku kajit sebagai ibadah. Niat mentang kajit sebagai ibadah. Niat dalam hal ibadah yang kena pegang, dalam hal kebaikan. Sedangkan selain niat, terkadang hansah but di muhana niat. Makanya selain niat, dibutuhkan kepada niat. Perbuatan lain terkadang dibutuhkan kepada niat. Sehingga muhana niat hansah. Lagi contoh sembahyang wajib niat. Kan? Menancit bunuh puasa wajib niat. Bawa zakat wajib niat. Berwudu wajib niat. Kan?
Mana wajib niat. Ya, makanya selain daripada niat terkadang membutuhkan kepada niat. Tapi munyo niat yang memang khusus niat mentang yang kaja kepada ibadah. Karenanya datang hadis loh. Datang hadis. Dalam hadis niatul mukmini khairun min amali. Niat orang yang beriman lebih hebat daripada perbuatannya. Niat orang yang beriman lebih hebat daripada perbuatannya. Pemana? Contoh. Kita nak keinginan untuk dan ujak dan suci. Cuma dalam truk tagai pengana. Kata niat kita lebih hebat. Yang kau catat ju pahala full kita niat yang baik. Cuma mu kadang-kadang buat waktu ada pubut truk gede kah naik kelah ada pubut. Tinggal tak minta yang tagai tak minta gah nyolong jak utana suci kah ana pahala. Ya kan? Berarti dengan niat mentang mu nak ban? Berarti kereta urus ikhlas tak membak niat dah. Kaya kan? Makanya hinanlah pengaruh terkadang-kadang niatnya merupakan satu ibadah yang terasing. Bahkan dalam hadis niat orang yang beriman lebih hebat daripada amalnya. Toh amal orang yang hana ikhlas. Yang kena pegang. Yang baik ni niat mentang tu. Ya kan? Yang baik ni niat mentang hang ke masjid butan. Sedangkan kena mungkin dia dah puput, nyo aja gebut lagi kan. Yang hadis niatul mukmini khairun min amalih, hadis yang ditakhrij oleh At-Tabrani dalam Mu'jam Kabir yang gecok daripada Sahal bin Sa'id dengan lafaz niatul mukmini khairun min amalih. Niat orang yang beriman lebih hebat daripada amalnya. Amalul munafiq dan bermula amal ataupun perbuatan orang munafik khairun min niyati lebih baik daripada niatnya. Nya sambung hadis. Berarti nyomatan hadis menurut yang ditakhrij oleh Tabrani. Niat orang beriman lebih hebat daripada amalnya. Perbuatan munafik lebih hebat daripada niatnya orang munafik. Kibah? Apa? Amalihi berarti orang munafik. Kan. Apa ni nak? Niatul mukmini khairun min amali. Amali berarti amali orang beriman. Dia sambung hadis hukum ji. Amalul munafiq khairun min niyatihi. Perbuatan orang munafik lebih hebat. Lebih hebat min niyati daripada amal. Daripada niatnya. Amal orang munafik lebih hebat daripada niatnya. Wa kullu ya'man ala niyati, dan bermula tiap-tiap itu diamalkan dari niatnya. Kiban ya ini. Niat god maka god, ini buruk maka buruk. Yang sambung hadis sungguh. Apa? Majlis lah. Oh ya. Katingat kembali. Berarti wakulun dan bermula tiap-tiap dipertanggung artinya tiap-tiap kan? Ya kan? Dan bermula tiap-tiap itu diamalkan dari niatnya tiap-tiap. Faiza amalal mu'mina, maka mu'minu apabila beramal oleh orang yang beriman amalan akan suatu amalan, nara fi qalbihi nurun, niscaya bercahaya dalam hatinya oleh cahaya. Apabila beramal oleh orang yang beriman akan satu amalan, nyan bercahaya dalam hati dia oleh bercahaya ni. Berarti nyo hadis lain tu. Nyo kan riwayat lain tu. Riwayat At-Tabrani yang dicok daripada Sahal bin Sa'id. Jadi hadis gitu. Niatul mukmini khairun min amali wa amalul munafiqi khairun min niyatihi wa kullun yu'malu ala niyatihi fa iza amilal mu'minu amalan nara fi qalbihi nurun. Yang ehna hadis. Yang ehna hadis. Kan? Wa qala al-Hazim fil Mujara wa hu Tabrani fi Kabir Jalu Musiqun. Wal hadis da'afahu Syekh Albani, dan berbelah hadis itu melemahkan akan hadis oleh Syekh Albani. Ya kan? Nyaho Syekh Albani ke dia kan? Dia lemah menurut hadisnya. Ya. Apa terus? Wa kalamul Imam Ahmad, dan bermula kalam Imam Ahmad yadullu ala annahu, menunjuki data bahawa sesungguhnya Imam Ahmad arada bikaunihi sulusan ilmi, menghendaki ianya data bahawasanya Imam Ahmad itu menghendaki ianya Imam Ahmad bikaunihi dengan keadaannya hadis niat akan pu kendaki sulusan ilmi akan sepertiga ilmi.
annahu itu bahwa sesungguhnya hadis niat ahadul kawaid itu salah satu pondasi-pondasi yang 3 allati turaddu yang dikembalikan ilaiha kepadanya 3 jami'ul ahkam akan sekalian hukum-hukum indahu di sisinya Imam Ahmad. Di sisinya Imam Ahmad. Ya, Bunukun termasuk Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Hanbali yang mengatakan hadis innamal a'malu binniyat yang sepertiga ilmu. Maka kalam Imam Ahmad yang mana adanya kehendaki yang bahwasanya hadis innamal a'malu binniyatnya merupakan sepertiga ilmu yang ditunjuk yang bahwa hadis innamal a'malu binniyat yang merupakan salah satu daripada kaedah yang yang ubena hukum fikah dikembalikan kepada kaedahnya menurut Imam Ahmad. Tidak mengenal. Berarti ubena hukum fikah menurut Imam Ahmad nya dikembalikan kepada pondasi yang 3. Salah satunya adalah bab hadis innamal a'malu binniyat. Bab hadis innamal a'malu binniyat keluarlah kaedah al-umuru bi maqasidiha. Nampak? Berarti ingat, menurut Imam Ahmad, lebah pondasi saja, lebah pondasi, adapun lebah kaedah. Lebah kaedah. Yang mana bab lebah kaedahnya sekalian hukum-hukum dikembalikan kepada lebah kaedahnya. Itu lebah kaedah. Berarti termasuk salah satunya adalah al-umuru bi maqasidiha yang istimbat yang keluarkan kaedahnya bab hadis innamal a'malu binniyat. Makanya menurut Imam Ahmad bin Hanbal, berarti hadis innamal a'malu binniyat nyo sepertiga ilmu. Kenyan yang kepada dalil. Karena lehboh sebagai undang-undang. Kaedah ni lehboh. Lehboh. Berarti sabah tu ba al-umru bi maqasidiha. Berarti makanya ke sepertiga ilmu. Berarti hukum fikah jadakan ubena segala hukum-hukum ju hukum fikah nyo kembalikan kepada lehboh kaedah. Tu lehboh kaedah. Yang pertama adalah al-umuru bi maqasidiha. Berarti sama dengan seperleh ilmu. Ya, menang. Nampak mah? Kaedah dalam usul mazhab kan? Ya, punya mazhab dia pandai lehboh. Buah. Bahkan tu nak kita mah limau boh. Ya. Kaya kan? Yang kaya? Apa kelauku? Fa innahu kana bahawa sesungguhnya Imam Ahmad bin Hanbal qala berkata ianya Imam Ahmad bin Hanbal usulul Islam bermula pondasi Islam ala salasati ahadis. Apa kebahaku? Bermula pondasi Islam itu sabit di atas 3 hadis. Jadi menurut Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Hanbali, pondasi Islam nya bak lehboh hadis saja. Pondasi Islam bak lehboh hadis. Berarti lehboh hadisnya moyo seandainya kata tu lehboh hadisnya dan ka mampu kata tu bena hukum-hukum mati bunuh yang terujuk kepada hadisnya, maka kata dalam Islam. Dah pondasi Islam lehboh menurut Imam Ahmad bin Hanbal. Lehboh hadis yang pertama adalah hadis al-a'malu binniyat. Kalau buah benar. Hadis al-a'malu binniyat. Tak bermula segala perbuatan binniyat itu dengan niat. Kan? Yang kedua, wa hadis dan hadis man ahdasa fi amrina hadza ma laisa minhu fahuwa raddun. Ya ka. Ini hadis yang bagian Wahabi mat ni. Ya, senjata Wahabi mufhum salah. Kau kan? Man ahdasa fi amrina hadza. Bermula siman. Apa mana ada buat ahdasa? Yang mendatangkan ataupun memperbaharui iaman ataupun mendatangkan iaman fi amrina pada urusan kami hadza yang ini ma laisa minhu akan barang yang tiadalah yang barang minhu daripadanya daripadanya urusan kami fawaradun isa maka bermula dianya barang itu yang ditolakkan segala man ahdasa ini nak tafsir di mana yo bermula siman yang mendatangkan iaman fi amrina pada urusan kami hadza yang ini akan barang yang tiadalah ianya barang minhu daripada urusan kami fahuwa raddun maka bermula dari barang itu yang tertolak.
Jadi nah hadis Rasulullah seberang kasa yang pubut hal-hal yang baru. Yang mana but nyan berarti kan daripada but Nabi. Nyan fahuwa raddun begah tertolak. Getolak but nyan hana gekiranya. Bahkan angkanya bid'ah. Bid'ah. Jadi but yang hana gepubut di Nabi kan nyan bid'ah. Nyan getolak but nyan. Hana geterima sehingga dipaham oleh aliran-aliran yang lain hadisnya kepada mandum but yang hana gepubut Nabi bid'ah. Mandum but yang berarti bunuh yang hana gepubut Nabi mandum salah, mandum getolak. Termasuk lagi motor yang semua but orangnya kaya kan. Ya kan hana gepubut Nabi ngaunta kejap. Mengguda kejap Nabi. Kemudian pakaian menyokenan hadiah pegah. Tapi ke hal-hal lagi contoh mauludnya bid'ah. Pakai Nabi hana kepegat maulud. Padahal Nabi kepegat maulud kan lagi dia pegat maulud. Dia dah pegat maulud kan nuri kan yatim. Kaya kan tak baca sejarah Rasul. Kaya kan tak baca berjanji yang ke selawat mana-mana. Mang benda awaknya. Ibu kan Nabi hana pegat maulud. Padahal Nabi nak pegat maulud. Nak peringati bati maulid dra ke Nabi hari kelahiran dra. Dah. Gepuasa Orang Senin kena pegat apa? Pakan dra ya Rasulullah nu puasa orang Senin. Dan orang Kamis. Karena jauh dari Rasulullah. Fihi ulid tu. Ba orang yang lengu pelahir oleh Allah. Wa fihi undil al-Quran dan ba orang yang betul Al-Quran. Makanya nyan sadar sabar berarti Nabi diperaya oleh orang lahiran. Mana gedanya tak pegat dengan cara yang lain yang penting mengandung kurbah, tak sedekah. Kaya kan? Sedekah kan cepeng makanan. Kemudian dah baca Al-Quran, baca berjanji. Kita bergembira, mana bergembira tu? Syukur dengan kelahiran Rasulullah. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Makanya dalil untuk memperingati Maulid Kanhana. Makanya bet tak bersama mandum cikalannya dalam sigatu dalam majlis saniyah. Kiban pukun hadis man ahdasa fi amrina hadza. Yang kedua ini tu yang buatnya melanggar dengan buat Nabi. Yang memang buat kagedam Nabi, hana kepubut Nabi, budaya pubut. Yang memang buatnya hana kepubut Nabi. Tetapi na larangan. Na larangan apa yang ataupun na hadis yang lain yang tidak membolehkan buatnya. Yang baru kita ngomong. Pakai bid'ahnya jinna bid'ah dua. Na bid'ah yang gad, na bid'ah hana gad. Ini tinggal sagai. Hana dalam hadis khusus, na lah hadis umum. Hana lah hadis khusus, na lah hadis umum. Makanya patokan kita hanjut bak sabuh hadis. Terkadang lagi apa yang itamong ke dalam hadis umum. Atinan buk-buk yang mengandung kebaikan bagi pubut batile ya Rasulullah. Botroyong lagi ada yang buka orang-orang nak pubut yang mulia Rasulullah. Hana apakahnya bid'ah? Apakahnya haram? Awal bati Rasulullah hana nunggu gak baca Al-Quran bati yang mutulih. Bakar Rasulullah umi ke begah. Menajid para sahabat. Kaya kan? Kahana ke baca Al-Quran mati lagi mutulih kita baca Al-Quran lagi yo. Bak ketah ke hana. Pacit baun kaya mutulih hawai. Kaya kan? Baun kaya mutulih hawai. Oleh Rasulullah kesebut pat bak masjid kesebut Rasulullah. Uraya dia dah buat balik apakahnya bidah? Uraya kita sebut pakai mi apakahnya bidah? Uraya kita sebut nak pakai sepandu apakahnya bidah hati? Munyawai hana muazin dagai. Pemana muazin urung bitai. Nyo berarti kita nak pengajian tu pengajian Rasulullah. Berarti para sahabat pegah sahabat lain. Orang pernah nak pakai sepandu. Kan mandum untuk syiar cit. Kebaikan cit. Makanya tidak semuanya dihukumi bid'ah. Makanya nyo hadisnya urung-urung yang mendatangkan pada urusan kami yang ini barang yang tiadalah daripada urusan kami yang getolak. Ini pegah dari Rasulullah. Berarti urung-urung yang pebut sesuatu pegah atena Rasulullah padahal nyan kan daripada Rasulullah nyan buknya getol yang buknya getolak. Mohon kan? dengan ini kan lawatan hadisnya sih. Tahu? Pak. Kita gede na? Sahabat hadis fawaradun. Rawahu Bukhari wa Muslim bilafdin idza amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum wa idza nahaytukum an syai'in fajtanibuhu. Benar. Hadisnya sih cuma dengan matan yang lain. Rawahu Bukhari wa Muslim bilafdin. Berarti yang mungkin munyohino juga dalam apa? Munyohino
hana sepakat Bukhari dan Muslim, berarti lain matan. Munyo benar yang matan yang sepakat antara Imam Bukhari dan Muslim matannya berarti. Matan hadisnya. Munyo ino ten Bukhari ino al hadis akhrajahul Bukhari. Berarti takrib hadisnya oleh Imam Bukhari bab kitab sulh bab kitab sulh bab idza salahu ala sulhil jur. Fasulhu maddudun. Daripada hadis Aisyah radhiyallahu anha dan ditakhrir oleh Muslim bab nakid hukum batinah dengan lafaz man amila amadan laisa alaihi amruna fawa raddun. Kalau la illam ibarat yang Muslim yang Muslim tentang benar-benar Bukhari, berarti nyo hadis riwayat Bukhari. Yang hadis man ahdasa fi amrina hadza ma laisa minhu fawa raddun, yang adalah hadis riwayat Imam Bukhari. Punya riwayat Imam Muslim tapi maksudnya sama, man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun. Bermula siman yang mengerjakan ia akan suatu amalan yang tiadalah daripadanya artinya amalan itu perbuatan kami atau urusan kami fahuwa raddun. Maka dia hanya perbuatan itu ditolak. Berarti maksudnya kena sama? Sama. Berarti yang orang baca saknyo nya atas sepakat. Kamunya lagi nyo perah kok jan matahari pakan sampai onyo dihukum le bud yang hendak buat Nabi bid'ah mendu. Kita paham dari yang makanan sepakat tu. Kibang kena. Perkara baru idza amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum. Wa idza nahaitukum an syai'in fajtanibuhu. Ini tak paham. Kemarin kan perkara yang baru kan yang dilarang. Yang dilarang. Mana kena beraya? Ma nahitukum fantahu. Barang yang long larang maka tinggalkan olehmu. Ini kok lagak hadisnya. Kok lagak hadisnya untuk led Wahabi yang pegah mandu bid'ahnya kok lagak hadisnya. Sepakat Imam Bukhari dan Muslimnya alih hanayafa hadisnya maknanya. Manahitukum fantahu. Barang yang long larang maka tinggalkan. Ma amartukum fa'tu minhu masata'tum. Barang yang long perintah maka kerjakan selama mampu. Tinggal tayang. Kau tak pegah nyo bid'ah nak larang ni Nabi. Yang kelarang Nabi tinggal menang tak? Sebab yang patokan tu kan mandumbut yang halak bubut Nabi nya bidah. Memang secara maknanya bidah tapi nak harum bubut hana. Yang harum bubut tu barang yang ke Nabi manahitukum fantahu. Barang yang long larang maka tinggalkan. Yang tinggalkan tu yang gelarang. Punya yang hana gelarang nak tinggalkan hana. Walaupun hana mengandung kurbah hukumnya boleh. Kaya kan? Menancit barang yang diperintahkan oleh Nabi pubut. Pubut kiban hana payah berat haji pubut. Mastata'tum lakukan ubay mampu. Mana ubay mampu untuk nahal di saat dalam kesempitan gejok keringanan sehingga yang dinamakan dalam agama dengan rusak. Negala. Parah nya payah catat nya senjata ampuh so kena pegah berarti Imam Bukhari dan Muslim kan perawi hadis. Yang paling terkenal, yang paling masyhur. Yang sepakat dua kan? Sepakat. Manahitukum fantahu ma amartukum fa'tu minhu mastata'tum. Makanya segala perkara yang kepegah hino tertolak yang hendak pebut oleh Nabi tu, iaitu barang yang dilarang oleh Nabi. Tak pebut oleh kita yang dilarang Nabi. Nyan yang ketolak. Munyo tak pubut suatu bud yang hana gelarang le Nabi, yang le Nabi berarti hana getah mun tak pubut le getah yang urang yo, nyan hana dosa. Bakal hana tolak abunnya, pakan hana gelarang. Kampa. Yang menan. Nya hadis kedua. Kemudian wa hadis dan hadis al halalu bainon wal haramu bainon. Bermula halal itu bainon, itu nyata. Wal haram dan bermula haram itu nyata. Nyo nak sambung hadisnya. Nak kau dengar? Nak tengok kau hafal mata arba'in awal. Afifuddin, Haji sambung hadisnya. Al halalu bainon wal haramu bainon. Wa ma? Wa bainahuma umrun mustabihatun. Kau perlu hafal hadis? Kau kan? Berarti hadis yang ketiga tu yang kembalikan hukum fikah kena. Al halal bainon. Menyo yang hala nyan kan jelas. Hala. Kaya kan? Sebagaimana dalam ayat ni. Kena ya ayyuhalladzina amanu taqulu ma. Gimana ni?
alah bab masalah ahala. Bukan la tak bukan takulu kul. Kulu min taibati ma razaqnakum. Ya, kulu min taibati ma razaqnakum la ayat. Jadi kepahala barang yang gagal oleh Allah. Makanya punya yang halal kan jelas. Pasti jid pajuh. Jid pakai. Wal haramu bainon. Yang haram juga jelas. Mana jelas? Hanjat pakai, hanjat pajuh. Yang haram. Bagi contoh yang haram, hurimat alaikumul maitah, bangkai haram. Olian darah haram. Dalam yang haram alikat. Kaya kan khamar, macam-macam lah. Yang haram oleh Allah. Wa ma bainahuma ataupun wa bainahuma dan di antara keduanya nyan syubhat. Sedangkan antara halal dengan haram, ke halal hana jelas, ke haram pi hana jelas, maka yang syubhat. Hukum pajuh atas syubhat, muya dalam hukum fikah adalah makruh. Hukumnya bukan haram dan bukan halal, tapi makruh. Muya dah tinggalkan berarti karena Allah untuk menjaga diri, maka getanya hana ada bukan mendapatkan pahala. Tegeri dapat pajuh, hana dosa. Pakon karena syubhat. Tapi gimana? Sejauh mana syubhat? Sejauh mana syubhat? Maksudnya? Syubhat ke barang yang hana jelas. Mun jelas ke haram mati cik haram pajuh. Mun jelas ke halal maka halal pajuh. Mun hana jelas ke haram, hana jelas ke halal maka syubhat. Hal masyarakat begah ju. Buat kedaya melawak-lawak. Antara halal dengan haram. Nah penghasilan katanya buat atas halal dengan atas haram umpamanya. Ataupun tata kedi bakgop. Yang hijau katanya jelas-jelas. Tengok kan? Tidak urang nabut. Gatnya nabut hana gat. Nabut yang memperoleh penghasilan halal, nabut yang memperoleh penghasilan haram. Benda gejuk peng kepada katanya. Gemu sedekah kepada katanya. Sedangkan posisi katanya tak depu katanya nabut haram. Dan hana kejelasan apakah pengnya peng haram, apakah pengnya peng halal yang gejuk kepada katanya. Dan katanya pi hana wajib putri katanya. Kaya kan? Hana wajib putri katanya yang selidiki, hana gayu menan. Maka terhadap katanya kerana takalan gaya nabut yang halal dan katanya berarti nyo dan kehan teryakin. Kaya kan? Jadi nyo tak dari halal. Maka kerana hal kan berarti syubhat pajuh. Syubhat. Syubhat. Mana syubhat apa? Serupa. Boleh jadi nyata haram, boleh jadi nyata halal. Tapi pada tengah dua. Tapi punya kagak pegah nyo peng hasil long cuma-cuma. Long jok kron ni. Yang haram. Bukan al halalu bainon. Kepegah nyo berarti nyo long hasil long mendagang bak kedai berarti dengan usaha yang halal, dengan usaha yang jerah dan pangkal yang jerah, maka tak kejut kepada kena halal jelas. Makanya kena kenyan peng-peng daripada urung-urung kadang-kadang nabur ganyan nabur hanagat nabur gat nyan peng syubhat. Hukum terima atas syubhat makruh. Punya menurut Imam Ghazali kan lebih gedang kepada ipat menjaga diri, lebih cok ihtiyat, lebih berhati-hati. Haram yang menurut Imam Ghazali. Pakon agar berhati itu. Kadang salah satu daripada makanan syubhat mengakibatkan kepada kreatif, benak hati, lebih-lebih kita urung bet. Lebih-lebih urung bet yang menang. Nya hadis juga hadis riwayat Imam Bukhari ya. Kan? Al-empat na tambah al halalu bainan wal haramu bainan wa bainahuma mushtabihat. Munyo dalam kitab musakah nah haji mana aqdul halal wa tarku syubhat nah. Masalah haji gue tinggalkan yang halal, gue cok yang halal dan gue tinggalkan yang syubhat. Yang sekilas kaji ehdan. Nyok ina pertanyaan nah. Berarti pada urau pada urau ulama yang mengatakan berarti hadis innamal a'malu binniyat nyo sangat agung. Yang gue berdalil berarti termasuk Imam Baihaqi ya. Dan Imam Ahmad. Artinya ingat ni walaupun hana tabik dia hana ta beramal dengan mazhab Imam Ahmad, arti munyo dalam mazhab Imam Ahmad pondasi Islam bak lebo hadis sagai. Hadis innamal a'malu binniyat, hadis man ahdasa fi amrina hadza ma laysa minhu fa huwa raddun, dan hadis al halalu bainon wal haramu bainon. Jadi lebo hadisnya nyo ubinah hukum minam tepat mandu. Ubinah hukum minam tepat bak lebo hadisnya. Kan segala sesuatu dengan ni gap ni buruk kata boh. Olian berarti perkara berarti yang hana kepubut oleh Nabi, kaya kan dan buatnya gelaran oleh Nabi tak pubut oleh dia nyan getolak buatnya.
Berarti kok jai itabang mendungan menancit yang hala jelas, yang harim jelas, yang akan yang hala dan yang harim berarti pada tengah hidupnya tasyabuh. Mana tasyabuh syubhat. Maka ledak tak hidup kenan. Berarti lebar hadisnya yang mencakupi minal ahkam daripada hukum sekalian hukum-hukum. Kita bayangkan aku, makanya aku kena dengan mujtahid mutlak, orang ijtihad hukum. Bak lebar hadisnya, ubainah hukum mati kenal mandum. Bak lebar hadisnya pertama. Mana aku kumpul hadis lain kan menalam hadis umum ya maksud ji. Dalam jangkauan umum itu nak rincian ji, nah hadis-hadis yang khusus. Makanya baik terlalu cepat, pegah haju batinyo atunan buat yang ka bid'ah ahli. Hana upu ka bid'ah ahli. Padahal letak untuk rincian. Bahkan dalam lebar hadisnya itibau ubainah hukum pa. Kan hantar jangkauan ke dia. Mau ijtihad mutlak nak pegahnya buah haram. Bid'ahnya bid'ah jahanam langsung. Karena lagi tak pegah penuh dalam hadis yang lain, ma nahitukum barang yang lung larang fantahu maka tinggalkan olehmu, larang olehmu baik perbuat katanya. Ma amatukum barang yang lung perintah fa'tum itu kerjakan olehmu mastata'tum. Selama mampu. Mampu hana mampu, giok keringanan. Dah yang perintahkan oleh Nabi. Semayang seradong umpama. Ha mampu tak dong? Tak duk. Ha mampu tak duk tak? Tak Dengan contoh masalah fikah dia yang benar. Masalah tayamum. Yang oleh Nabi berwuduk dengan ia. Mana berarti hadar raya dengan ia. Hana mampu. Hana ia. Adapun nak ia sakit tu. Adapun nak ia perleh hal lain. Dengan contoh perleh kegerah. Maka fa'tu minhu mastata'tum. Berarti tah. Tayamum. Bersuci dengan jalan tayamum, taharah darurah. Yang mana mati le je bantuan kitabnya. Apa jadakan? Syibah wa nazair fi qawaidi wa furuj syafi'iyah ta'li al-imam jalal haqqaq wa hana depunya. Oh Darussalam. Darussalam. Tapi alehna ada aslinya hum. Beda-beda jadakan, beda-beda bantuan dia. Taklik dia. Ya. Hamban. Pokok je yang menur kan. Jadi kan nyo kan betul masalah ni tu. Nyo wo bilik kan benar kalen yang lo. Kalen dalam majalah Susaniyah 30 hadis inamal a'malu biniatnya nyo bertingat. Bertingat kembali. Pakon kan nyo tengah bahas yang mandu mo. Tengah bahas masalah ni. Sebab akan ipai bukan fiha mabahis. Nah pada buah pembahasan. Yang katanya baru dalam pembahasan yang kedua. Pembahasan yang kedua adalah hukum-hukum kembali kepada hadis inamal amalu biniat. Pembahasan yang kedua. Ya benar. Pembahasan yang pertama dalil kaedah al-umuru bimaqasidiha. Berarti pembahasan yang kedua hukum-hukum yang dikembalikan kepada kaedah al-umuru bimaqasidiha. Makanya punya urang ku kamu pun asbah wa nadair ya. Kaedah-kaedah habis je gafai. Yang ku bangat. Kaedah apa je cut. Ha mesti ada terumpak hukum fikah, tak bertemu kaedahnya. Berumpak hukumnya, tak bertemu kaedahnya. Kaya je. Ya kan? Lagi contoh perlu bawa kaedahnya, yang bertingat je. Hafal je lah. Baca-baca api je. Jadi mesti long hanaruh lung pertama ngetuk kena pertama le ururan pegah. Yang tu tamang lang kaedahnya. Bertingat kan tingat. Jadi punya kebiasaan mesti ada tabut dan pertama bertinyo ku tamang contoh lagi contoh masalah nak kemudaratan berarti itamong dalam kaedah al-musyiqqatu tajlibut taysir. Kaya kan? Bermenang. Ya kan? Bermenang. Jadi itu mutamah. Itu tak simbat tu yang kaedah berarti al-musyiqqatu tajlibut taysir pak gecok bahari tu. Oh itamong tu dalam ayat kenai wallahu yuridu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah Taala kehendaki kemudahan. Allah Taala hendak kehendaki kesulitan. Oh tibit lam ke Imam Syafi'i idza zakat itasa. Kaya kan? Wa idza tasa zakat. Jadi kau haya je mun dah hafal kaedah. Mam punya zanah hana hafal tak pegang contoh dangan yang pertama kan. Dah mudah-mudahan. Lagi hana kejadian tepu. Dah benar. Pudah wallahu alam. Tapi punya kali tafai yang bacut, nya sangat bermanfaat insya-Allah. Di tanda ya.
uka berarti sauka na uka Abu Daud nah. Wallahu a'lam bisawab.